Ағбандағы Каратановтың адынаң хоос школазында ирткен чылдаң сығара наа кӧзідіг залы тоғынып пастабысхан. Мында городтың чуртағҷыларына паза аалҷыларына чапсых кӧзідіглер кӧріп аларға оңдай пирілче. Ӱгредіг учреждениезінің устағҷылары орындағы паза хонҷых регионнардағы чайаачыларның тоғыстарын чӧптезіглер хоостыра чон алнына сыбыра сығарчалар. Тестегізі Хызылчардаң алып килген. Романовтардың адынаң арт-резиденция чыындызында хайралласчатхан иң артых хоостарны Ағбанзар прайға ағылғаннар. Тың пӱӱн выставка азылча. Хызылчарда пар галерея Романовых. Олар кӧп тоғыс чыып алғаннар. Анаң ары мында кӧргізчелер самый кӱстіг Хызылчардағы хоосчыларды. Андағ Той Варьянин, Антон Довнар, паза кӧп-кӧп художниктер, Рыбаков, Сергин, кемні прай Сибирьде танчалар. Олар уже народный художниктер. Паза пу картиналар, пу художниктер ниме, кізінің сағызын алғытчалар. Аннаңар сағынчам, пу хоосчы профессия уғаа кирек пу чир ӱстӱнде. И пеер пу школазар ниме тоғынарға килген Ахраимчик Ольга Геннадьевна, ол килгеннең сылтаанда, мин кӧрчем, ниме, мында мындағ выставкалар удаа полча. И мин санапчам, ниме, пу кирек кізілерге. Чапсых кӧзідігде читонҷа чайаачы тоғыс чон хайиина сығарылған. Ӧӧнінде Сибирьдегі саблығ устарның хоостары. Мында чир-чайаанның аймах тустардағы кӧрімнері, олаңай чонның омалары чайал парғаннар, паза даа пасха тоғыстарны кӧріп аларға чарир. Кӧзідімге хысхыда даа тоңминчатхан хара суғ, пӱрленмеен ах хазыңнар ӱттіре кӧрінчеткен тигіриб, тағ хастада оттапчатхан маллар хоостал парғаннар. Кӧзідігде Хакас чирінің кибірліг кӧгенектіг ипчілері пар. Ол санда хаңза тут салған улуғ частығ ууҷа, халын тулуннығ абахай паза ортын частығ ипчі. Паза пар художниктер, кем мин ӱгретчем дее Хызылчарда, олар мині ӱгреткеннер. Анаң ары минің ещё меге хынығ кӧрерге. Сорокин Роман Романовичтің тоғыстары пар. Елена Кисименко. Олар пірезі преподаватель, ну, ӱгреткеннер кӧп художниктерді. Пістің Хакасияда, пістің школада пар ӱгретчілер, кем оларның хаҷан даа студенттер полып ӱгренгеннер. Кӧзідіг хандых айының халғанҷы кӱннеріне теере тоғынар. Ол хайдағ даа кізее хынығ полар. Пеер чалғызаан даа, алай ба ӧменең дее килерге чарир. Чииттерге Пушкин картазынаң кірерге чарир. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.